Үөскэбитин үмүтүн Оҕо сааһын оһолокко Оонньоон күлэн ааспыта Сырдык саһанан ырыа буолан Көй салгыҥҥа дайбыта Сырдык саһанан ырыа буолан Көй салгыҥҥа дайбыта Нөрүөн нөргүй, хомустаах үс сэргэ аартыгар кэллибит. Мынааҕын иһитиннэриэххэ эрэ, биһиги өбүгэлэрбит былыыр-былыргаттан мыраан аартыгын түһүүтүгэр дабайыыларыгар аартык иччитин ааттаһан, сиэр-туом толорон, арчыланан ааһаллара. Ол иһин мыраан аартыктара ытык сирдэринэн буолаллар. Бу ытык сир Үс Сэргэ диэн ааттаах. Бастакы сэргэ Максим Кирович Аммосов тэрийсибит Киргизия Өрөспүүбүлүкэтин делегациятын көрсө 1966 сыллаахха турбута. Иккис сэргэ Башкирия делегацията нэһилиэкпит ыһыаҕар күндү ыалдьыт буолбут көрсүһүүтүгэр анаан 1972 сыллаахха туруорбуттар. Үһүс сэргэ нуучча литературатын уонна искусствотын күннэрин кэмигэр сүгүрүйэр ытык дьоммут Суорун Омоллоон, Күннүк Урастыырап илиилэринэн илиилэрин сылааһынан угуттанан 1978 сыллаахха турбута. Биир дойдулаахпыт Ньургун Семенович Тимофеев өйөбүлүнэн бу Өлүөнэ эбэҕэ сүгүрүйэн, кини эҥсиргэннээх киэҥ иэнин дуоһуйа көрөн, анааран ааһарга анаммыт ытык сирбит 2002 сыллаахха саҥардыллан оҥоһуллубута. Дьэ ол дьикти билигин иһирдьэ киирэн көрүөххэйиҥ. Бүгүн тохсунньу 23 күнэ айылҕабыт саамай кэрэ, саамай кыраһыабай уонна саад онно эбии уу маны устуохха эрэ онно эбии кини бүгүҥҥү күнэ сылаас Анаан-минээн уһуллун диэбит курдук сылыйан, күнэ чаҕылыйан турар. Онон дьэ билигин ити смотровой площадкаҕа тахсаммыт кыһыҥҥы Эҥсиэли хочобутун көрүөхпүт. Бу маны барытын ыраастаан, көрөн-истэн, дьон бөҕө сылдьар, уонна арааһынай барыта хаалар. Ону барытын бу первый хомустаах администрацията дьону-сэргэни хомуйар. Тыы, наада үчүгэй. Атта үчүгэйин, кэрэтин. Айылҕабыт барахсан эҥсиэлибит хочото маҥан хаарынан бүрүллэн турара. Дьыл ханнык баҕар кэмигэр кини күһүн да буоллун, кыһын да буоллун, сайын да буоллун мэлдьи кыраһыабай, мэлдьи кэрэ. Төрөөбүт, үөскээбит төрүт түөлбэбит барахсан ханнык да атын сиртэн ураты кэрэ уонна чугас буоллаҕа. Хаһан да ханна да сырыттарбыт дойдубутун мэлдьи ахтабыт, саныыбыт. Бу аллараа диэки көрдөхпүтүнэ, оо, дьэ бу быыһынан боруйуур быыһынан хаампыт киһи баар ини даа. Хаарга миккиллэ-миккиллэ, хаарга буккулла-буккулла. Дьэ билигин буоллаҕына аны итинэн аллараа түһэммит өссө төгүл көрдөрүөм айылҕатын. Сөп, бу дьэ смотровой площадка аллараа өттүнэн суол барар онно кэлэн түстүбүт. Наһаа үчүгэй олох остуоруйа дойдутун курдук. Киһилиэн эрэ баҕарар. Хаары хаар хаачыргыр, халлааным халынна, тап-тап табакам, табакам айанна. Смотровой площадканы аллараа түмүт просекаҕа ааһар сиригэр кэллибит сөп. Онно манна кэлэн көрдөххө өссө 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 кыраһыабай буолар. Көрүҥ эрэ дьэ бу. Бэстэр бар уонна. Хаара халаҥын бу Туртастар хаампыттар, сүүрбүттэр, үлүгэр тураллар. Үлүгэр кыраһыабайын көрүҥ айылҕаҕытын. Хомустаах куораттыыр суолун өттө. Бу көстөр мыраан ото-маһа киһи эрэ барыта сэргиир, таптыыр, кэрэхсиир. Көрөргүт курдук билигин кыһыҥҥы өттүгэр хаары бүрүнэн тураллара олус үчүгэй. Дьэ бу курдук саас уу кэллэҕинэ мас көҕүрүүтэ куораттан кэлэн иһэн бу аартыгы түһэргэ Эҥсиэли хочотугар киирэргэ наһаа кыраһыабай, наһаа үчүгэй көстүү буолар. Сөп, бу буоллаҕына хайа тэллэҕэр хомустаахпыт хос мыраана көрүөхтэн кэрэ бэс чагдалаах. Бу ойуур киһини ааһан иһэр дьону барытын угуйар. Аны туран манна күһүнүн тэллэй арааһа, сир аһа, оннооҕор билигин оттон бэс шишкатын хомуйаннар дьон барыанньа да оҥостор, утах да оҥостор, эм да оҥостор. Дьэ бу баар манан киирэбит. Тэтиҥнэр, тэлэмнэһэ турааччылар. Тэтиҥ кини күһүҥҥү өттүгэр кыһытаххай, саһархай уонна күөхтүү, хараҥа күөхтүҥ өҥнөнөн эмиэ бу ааһар суолу бэрт кыраһыабай кэрэ оҥорор. Дьэ бу тураллар тэтиҥнэрбит. Билигин хаарынан бүрүллэн утуйа тураллар. Тиллиэхпит ээ, кыраһыабай буолуохпут ээ дэһэ тураллар. Туран бу күрүө анараа өттүгэр сааһын ньургуһун бөҕө үүнэр. Тохтоон дьон барыта онно хаартыскаҕа түһэр. Хомустаахтар бары билэр буолуохтааххыт, маны көрөн биллигит. Бу биһиги урукку үйэтээҕи пекарнябыт. Иванова Евдокия Ивановна килиэптэрин Хомустаах нэһилиэгин дьоно барыта сиэбит буолуохтаахпыт. Минньигэс, сибиэһэй. Төһөлөөх дьэ манна уочарат, киһи бөҕө кэлэн килиэп атыылаһан ааһара эбитэ буолуо. Бэйэтэ туһунан историялаах пекарня турар бу. Маны эмиэ биллигит ини дии, бу буоллаҕына маҕаһыыммыт оҕо сылдьан дьэ манна төһөлөөх элбэх уочарат, киһи бөҕө. Сарсыарда манна ийэм килиэпкэ анаан ыытар, ону киэһэ биирдэ бараҕын эрэ, уочарат бөҕөтө сайынын олох отчуттар ылаллар Үөһэ фермаҕа тахсар килиэп, онон нэһилиэк олохтоохторугар олох кыра килиэп хаалар. Аны туран бартыһаанынан үөдэйинэн эмиэ пекарня ас аста килиэп астаан ыытар буолуохтаах. Билигин мин буоллаҕына арыый да чугаһааммын олбуорун иһигэр киирэммин чугастан устан көрдөрүөхпүн баҕарабын. Биһиги билигин олох урукку туох диэххэ сөбүй, бу бэйэтэ музейнай экспонат курдук, музей курдук буолуон сөптөөх курдук. Маны оҥорон, тэрийэн, тугун эрэ үчүгдүк туохтаабыт киһи арааската музей буолуон сөптөөх эбитэ дуу диэн көрөбүн. Түннүктэрэ, үөлэстэрэ улахана Бүтэн туран хаччы бөҕө көрүллүөн наада быһыылаах. Бу буоллаҕына водовоз уоҕалар хайаҕаһа турар эбит. Биирдэ даҕаны хаһан даҕаны олорбутум тухары бу кэннин иин көрө иликпинэ. Дьэ эрэ көрүөххэ эрэ. Тыы былыргы хас сыллаахха тутуллубута эбитэ буоллар. Маны историяны, кинигэни архивы хасыһан көрүөххэ наада буолуо. Хайдах киириэхпин баҕарабын даҕаны, киирсэр киһилээҕим буолар киирэн оҥойуом эбитэ буолуо. Кыракый буоллаҕына бу туохтаах эбит, ампаар курдуктаах. Эбит. Икки ааннаах, инэн ааннаах, манан үс ааннаах буолаа дии. Дьэ, мастара суунун. Улаханын. Салҕааһыннаах курдук эбит дии. Бу бэйэтэ бастакыта кыра маһынан турар. Сөп. Уонна бу эмиэ туттарыылаах. Аны туран бу кэлэн бу салҕаммыт эбит. Штукатуркалаах быһаҥа өттүбүт. Оннук үөһэ өттүгүттэн да көрдөххө. Ону буоллаҕына штукатуркалаах өттүн ылан хомуйан ээ итинэн истиэнэтэ оһох буолар. Ким туппута эбитэ буоллар, хайа киһи хайа баай олорбута эбитэ буоллар, барыта интэриэһинэй. Эбэтэр урукку ол саҕанааҕы таҥара үлэһиттэрин дьиэтэ эбитэ дуу, хайдах эбитэ дуу. Дьэ билигин буоллаҕына ол урукку балаҕан ээ урукку таҥара дьиэтэ турбут сиригэр билигин часовня часовня аҕа тиийиэхпит. Сөп билигин бу часовняҕа кэлэн турабыт. Ол гынан баран бу иннигэр урут тутуллубут былыргы таҥара дьиэтэ баар эбит сөп. Ону храм, бу храмы Афанасий Азаров диэн киһи туттарбыт эбит. Кини буоллаҕына киин Россияттан кэлбит помещик кыыһын кэргэн ылбыт сөп. Ол нуучча дьахтара буоллаҕына Газбааҥҥа элбэх ууруу харчылаах эбит сөп. Ол көмөтүнэн уонна өссө манна Хатырыктан ким диэн этий Бай Попов 10 000 солкуобай харчынан көмөлөһөн бу маннык буруһуйга көрөргүт курдук таҥара дьиэтэ тутуллубут эбит. Вот. Биллэн туран, оччолор ол кэмнээҕигэ бу таҥара дьиэтэ тутуллан туох баар сырдатыы үлэтэ, дьон мустар, дьону мустар, түмэр туох барыта бу таҥара дьиэтигэр барар эбит. Онон оттон хомустаахтар, бартыһааннар, үөдэйдэр, чугас эҥэрдэр уонна таастаахтар биллэн туран барыта ааттаныы, киһи ааттаныыта, араспаанньата, аҕатын аата барыта бу таҥараҕа буолар эбит сөп. Аны туран, аны туран бу бу миэстэҕэ бу миэстэҕэ турбут таҥарабыт диэтэ ол оннугар бу билигин аныгылыы часовня туллубут. Билигин онно иһигэр киирэммин, если аһаҕас буоллаҕына, ону эмиэ ааҕан иһитиннэриэм туох диэбиттэрин. Уонна бу таҥара дьиэтэ кулун тутар ыйга умайбыт эбит. 1960 сыллаахха этэй, 62 сыллаахха. Аанын аһаммын дьэ, бэттэх холбууругар киирдим. Манна буоллаҕына бу суруктары көрдөхпүтүнэ меценат таҥара дьиэтин оччолорго Уон тохсус үйэ бүтүүтүгэр туттарбыт меценат аата уонна дьиэ кэргэнэ олороллор бу. Афанасий Азаров в центре семьей олороллор эбит. Бу киһи туттарбыт. Так, освящен по благословению епископа Якутского и Еленского Романа 26 сентября 15 года. Эбит. Хомойуох иһин, ааны хатааһыннаах бэйэм килэрин көрдөрбөппүн. Сөп, аны билигин дьэ бу анньыспыт биэрэгин үрдүнэн биэрэнин үрдүгэр баран иһэбин. Хайдах даҕаны бу биэрэги көрдөрбөккө ааспат эбиппин дии санаатым. Тоҕо диэтэргин манна бу биэрэк үрдүнэн биһи үөрэммит школабыт сынньалаҥ кииҥэ кулууппут турар. Онон буоллаҕына хас биирдии нэһилиэк олохтооҕо бу биэрэккэ бу биэрэк кытыытынан хаампата хааман өтүөлээн оонньоон ааспыттара биллэр. Бу киһи уҥуохтарын биһиги кэрийэн да буолар этибит. Ааттарын көрөн, ким сытарын, тугун-ханныгын. Оттон биллэн турар Сууллан-сууллан ардах чугаһаабыт ахан эбит дьэ туохха кытыыга. Уу кэллэҕинэ оо биир дьыл ханнык сыл эбитэ буоллар. Олох манан сплошь ылбыта дии уу. Ээ биһи олох үөрэммэтэхпит. Тахха-таххабыт бары маны мынаан көрөөһүн, дьиктиргээһин, моторка бөҕөтө сүүрэр этэ. Оннук. Бу. Онтойгут бу. Сайын манна сөтүө бөҕө буолар. Билэҕит, билэҕит. Итиннэ. Бу курдук. Бу бүгүн айылҕа туран да биэрэн күн-дьыл үчүгэйэ. Киһи эрэ кэрийиэх хаар устун тэпсэн оймоон хаамыах курдук. Бу билигин музыкальнай школаҕа кэлэн турабыт. Билиҥҥитэ музыкальнай школа буолан турар. Ол саҕана биһи саҕана кулууп этэ. Дьэ төһөлөөх элбэх манна дьон мустан киинэ көрөн, концерт көрөн, сценкалар бөҕө тахсаллар этэ, пьеса бөҕө көрдөрүлүнэн кинобудка баар этэ. Онон мин кистэлэҥ били улахан дьоҥҥо эрэ анаммыт киинэ буоллаҕына ийэбинэн кэлэммин бу киинэни Киинэни кинобудка кэннинэн киирэммин айаҕынан көрөр этим. Культурнай сырдатар үлэ Хомустаахха 1937 сыллаахтан саҕаламмыт сөп. Онтон буоллаҕына кулууп кулууп буоллаҕына 1905 сыллаахха тыа кулууба диэн тэриллибит сөп. Онно буоллаҕына анал кулууптара суох буолан Прокопьев Николай Ильич диэтин кулуупка кубулутан онно кулууп үлэтэ онно бара турбут. Онтон былаана бу кулуубу 1960 сыллаахха саҥа кулууп дьиэтэ диэн тутуллан киирбит. Оттон билигин уже саҥа кулууп буолбатах. Манна то ол кэмнэргэ кэнники кэмнэргэ сыбаайба бөҕө буолан, үбүлүөй бөҕө буолан, араас тэрээһин барыта буолбут. Дьон сүрэхтэрин манна, тапталларын сүрэхтэрин ылалларын манна буллахтара дьэ. Оҕо сааспыт ааспыт кэмнэрин оскуолатыгар кэллибит сөп. Дьэ билигин маннык кылгастык сырдатыахпын наада буолла. Барахсан оскуола барахсан билигин түһээтэхпинэ наар бу эргэ оскуола уһун коридорун устун хаамарбын уонна буллаҕына ханнык эрэ кылаастарга киирэн дьэ мэниктиирбин көрөбүн сөп. Бу саас буолла даҕаны бу манна дьэ уол бөҕө мунньустар. Улахан кылаас уолаттара бу манна турар буолааччылар. Вот. Билигин маннык буоргар киириэххэ эрэ. Сэргэлэрбитин баран көрүөхпүт. Оскуолабыт барахсан биһигини элбэх билиигэ билии биһиэхэ элбэх билиини биэрбит. Учууталлар манна үөрэтэн, үлэлээн аастахтара. Бу манна оттон выпускнойга манна тахсан хаартыскаҕа түспүппүтүн өйдүүбүн. 82 сыллаахтар кини турар. 85 сыллаахтар сэргэлэрэ бу манна биир сэргэ бу тохто охтоотор. Так, 79 выпускники 79. Так. 84 сыллаахтар. 83 бу биһиэнэ бу турар. 83 сыллаахтар. Онно тобук эмиэ көстүбэт ханнык эрэ диэн 84 хас эрэ диэн. Бу хаһан ханнык эрэ кылаастар хаһан эрэ скворечник оҥорбуттара турар быһыылаах. Дьэ бу манан тахсан мэниктээн хойутаан киирээһин. Дьэ манан сүүрэн тахаммыт ол туалекка барарбытын наһаа да өйдүүбүн. Уонна итинэн ити биэрэккэ тахаммыт уу кэллэҕинэ ууну көрөрбүт. Оттон историяны кыратык таарыйар буоллахха, уопсайынан Хомустаах Кыһыл Сыыр нэһилиэгэр 1987 сыллаахха церковно-приходской Красноярская школа диэн тэриллибит эбит. Эбит. Онтон 1920 21 сыллаахха тэриллэн Хомустаахха эмиэ школа арыллыбыт. Онно дьэ сүүрбэччэ оҕо үөрэнэр эбит. Ол гынан баран 25 сыллаахха бу школа Бартыһаан нэһилиэгэр көһөн барбыт. Ол иһин Бартыһааҥҥа үксүлэр наар Бартыһааҥҥа үөрэммин ийэм эмиэ баттаһаҥҥа үөрэммитэ. Вот онно оччолорго ол кэмнэргэ буллаҕына хомустаах уонна бартаһаан биир нэһилиэк эбитэ үһү. Мин бу хатыҥ улааппытын кыра да буолаллар этэ. Сөп онтон буллаҕына ол кэнниттэн 1959 сыллаахха дьэ бу саҥа школа арыллар. Бу онтуй бу быһылаах 59 сыллаах диэн. Бу манна дьэ бастакы, иккис, үһүс кылаастар диэн арыллаллар. Ону дьэ примерно төрдүн сэттэ биэһинчэ оҕо үөрэммит директорынан Аишева Мария Васильевна өр сылларга үлэлээн кини оскуоланы учууталлары барыларын салайан. Кэлбит киһи буолар. Вот маннык оскуолабыт. Онтон бу буоллаҕына оскуолабыт таһыгар бу сэрии кыттыылаахтарыгар сэрии толоонуттан сэриилэһэ баран баран төннүбэтэх буойуннарга маннык бу мемориал турарын уруккаттан өйдүүбүн. Манна буоллаҕына наһаа да элбэх киһи бу аата уһуруллубут. Оттон манна бу өссө арыый туга суруга-бичигэ арыый хаҥардыллыбыт эбит. Уруккунан буоллаҕына туох этэ ааттара-суоллара көстүбэт буолааччыбыт. Билигин бу хаҥардыбыттар. Хас сыллаахха маннык турбутун манна ханна даҕаны уһуруллубатах дааннай оҕо эбит. Манна бу үс этээстээх Хомустаахха үс этээстээх кэчигирэһэ турарын эмиэ бары билэбин. Мин бастакы этээстээххэ олоро сылдьыбыттым. Билигин олортон бу биир эрэ хаалан турар. Бу даҕаны соторуттан кэмэ кэлбит буолуохтаах. Саҥа дьиэ көһөллөрө буолуо. Манна бу сваята турар. Саҥа дьиэ тутуллуохтаах. Бу саҥа дьиэҕэ благоустроеннай дьиэҕэ киирэн тураллар. Бу аны эргэ спортзалбыт саҥа бастаан киирэргэ наһаа да үчүгэй этэ дии. Детская площадка, сквер молодежи диэн быһылаат. Оттон биллэн туран бу сельсовеппыт администрация саҥа дьиэлэн эрэ буоллар наһаа үчүгэй буолуо этэ. Бу десаппыт, Мичээнэ десат. Саҥа мин өр баҕайыта сваята тутуллубакка сваята эрэ буолуо да туга тутуллан баран турбута гынан баран бу кэнники сылларга тутуллан оҕо бөҕө десакка сылдьар, дьон бөҕө баранна, үчүгэй баҕайы благоустроенный. Дьэ, билигин буоллаҕына, саамай оттон нэһилиэкпитигэр дьону түмэр уонна кинилэр сынньалаҥнарын тэрийэр Алгыс народ айымньытын киинигэр кэллибит. Дьэ бааллар туһуохтара, араас кэтэбиэттэрэ буолуо. Бу кулуупка дьэ кэнники элбэх араас мероприятие чугас эргин нэһилиэктэртэн кытта кэлэннэр көрөллөр. Онон буоллаҕына постоянно аншлаг. Ой, хата аны таһаа Күнүм тахсар чаҕылыйар уота дойдум ньурун манньытар Алаас айыы сибэккилэрим үттэр кэрэ кэми симэнэр Ыллыыбын чыычаах ырыатын хоһуйан Ыллыыбын эһиэхэ анаан бар дьоммор Ыллыыбын чыычаах ырыатын хоһуйан Ыллыыбын эһиэхэ анаан Чараҥ айы чыычаахтар ылыллар айылҕам кэрэ ырыатын Күлүмүрдэс көллэрим долгуннара үҥкүүлүргэ дылылар Туохха даҕаны тэҥнэммэт Артыыстартан туох даҕаны уратыта суох талааннаах, талааннаах дьоннордоох эбиппит хомустаахпытыгар. Онон оттон түгэнинэн туһанаммын мин биир дойдулаахтарбар ыраах. хайаан сытар Хомустаах дьонугар-сэргэтигэр, куоракка олорор Хомустаах төрүттээх дьоммутугар этиэм этэ бу алгыс норуот айымньытын киинигэр кэлэҥҥит, дойдугутугар кэлэҥҥит дьон бииргэ үөскээбит дьоҥҥутун кытта алтыһан уонна кинилэр хайдахтаах курдук үчүгэй кэнсиэри дьон сынньалаҥын тэрийэллэрин кэлэҥҥит көрүөххүт да этэ уонна бэйэҕит сынньаныаххыт этэ буоллаҕа дии. Мантан киһи бэйэтэ энергия бөҕө ылар. Сөп, дьэ билигин буоллаҕына ветераннар түмсүү балаҕаннарыгар кэллибит. Бу балаҕанна кинилэр норуот күүһэ, көмүл күүһэ диэн этиинэн бэйэлэрэ 103 дьыала тугунан этиитинэн туппуттара. Туппут өйдөөбөппүн хас сыллаахха туппуттар эбитэ буолла. Манна манна кырдьаҕастар бэйэлэрэ мустаннар араас көрсүһүүлэри оҥороллор, сынньалаҥнарын тэринэллэр. Бэйэлэр туспа хаһаайыстыбалар. Вот. Мантыйбыт сылаа бэйэ ээ доҕор аһаҕас эбиппэттэ. Дьэ киириэххэ эрэ. Олох наһаа үчүгэй. Билигин манна оттон Татьяна Соловьева туохтаан ыытар. Аһаҕас эбит иһиттэн хараҕыннаабыт. Здравствуйте. Привет. Бу бар туохутун уста үөрэтэ сылдьабын. Туох этэй? Ветераннар түмсүүлэрин дьиэтин сырдата сылдьабын. Э, хаҥас остуолларбыт кэллилэр. Почти туга дэ, манна кэпсээн биһиэхэ. Бу буоллаҕына остуоллара эргэрэн көрөргүт курдук. Бу мас уруккута мас остуоллар этэ буоллаа. Дьэ мантайбыт хаадьаҥнаан, ыал ыалынан кэрийэн, иннээн кэлэллэр. Тоҕо дьэ онно араас көрсүһүүлэр эмиэ буолаллар, уларсаллар. Онтон билигин буоллаа дьэ бу үйэтитэннэр бу аа тимири сваркалаан наһаа үчүгэй оҥорбуттар. Аны сирэй хаалбыттар чоҕуна. Ээ сөп. Быйыл быйыл буолуо да 2019 сылга уон күһүөрү күһүн Кыайыы болуоссата уонна Албан аат скверэ аһыллынна. Онно манна буллаҕына билигин көстүбэт, биллэн туран бартыкаалынан бүрүллэн турар. Манна буоллаҕына бу территория, бу талаан сытар территория барыта плитанан ууруллан маннык уот холбонон, киэһэ бу уоттар холбоноллор уонна ол сэрии кыттыылаахтара сэрии толоонун толоонугар хаалбыт буойуннарга уонна ветераннарга аналлаах бу стелла ааттара оһоллор оһоллон стелла оҥоһуллан турар. Сөп. Кинилэр кыайыыны уһансыбыттара 1941-45 сыллаахтар бу тыыл бэтэрээннэригэр аналлаах стелла. Сөп, ветеранам Великой Отечественной войны. Бу кинилэр эмиэ ааттара биһи бэтэрээн Хомустаахт нэһилиэгиттэн барбыт бэтэрээннэр ааттара уруллан турар. Вечная слава павшим воинам. Эмиэ манна ааттара Атласов И.П., Баишев Е.И., Азаров М.П. Кинилэр кыайан аансыбыттара. Афанасия Варвара Авксентьевна, Атласов Павел Иванович, Атакова Анна Федоровна, Артемьев Афанасий Никифорович. Манна Кыайыы күнүгэр хайаан даҕаны венок, гирлянда уураллар, оскуола оҕолоро түмсэллэр, парад буолар. Онон онтон бу туох саҥардыллан, сквер саҥардыллан оҥоһуллубута олус үчүгэй уонна хайҕабыллаах. Дьэ эрэ көрүҥ эрэ, бу кыраһыабай. Бу хомустаахтан Нам диэки барыыга Партаһаҥҥа тиийбэккэ эрэ. Бу сир оһуоба үчүгэй кыраһыабай. Харыйалар бу хоҥкуһан тураллара. Туох Хаарынан бүрүллэн. Онтон ол курдук бүтэй көстөр. Ол бүтэй көстүүтэ өссө хартыынаны өссө үчүгэй оҥорор. Аны халлааммыт, халлааммыт өҥө эмиэ уларыйан, күн сардаҥатыгар оонньоон, киһи киһиэхэ мээнэ кыайан тылынан кэпсээбэт кыраһыабайа бу. Олох дьиэбит аттыгар баар бу красота. Көрдүгүт? Сөп, дьэ бу курдук бүгүҥҥү кэпсээним түмүктэнэр. Кылгас көрдөрүүм. Тугу билэрбин, тугу чугас көрөрбүн барытын уһулан көрдөрдүм. Онтон дьэ эһиги бэйэҕит санааҕытын, этиилэргитин, комментарийдаргытын YouTube каналбар суруйуоххут буоллаҕа дии. Дьэ. Дьэ наһаа кыраһыабай. Олох манна ханна эрэ ол харыйалар быыстарыгар кып-кыракый наһаа үчүгэй избушка турарын көрөбүн. Уонна онтон тахха-тахха айылҕаны одуулуур киһи төһө үчүгэй буолуо этэй. Чэ, көрсүөххэ дылы.